На стварэнне спектакля «Латышская любоў» Новага рыжскага тэатра Алвіса Херманіса натхнілі аб'явы пра знаёмствы, апублікаваныя ў латвійскіх газетах. Чытаючы аб'явы, акторы фантазіравалі пра тое, хто гэтыя самотныя чуллівыя людзі, які ў іх лёс, у колькі яны прачынаюцца, ці ёсць у іх маленькая кватэрка з сервізам на паліцах, хто яны па гараскопе і дзе б магла скласціся іх сустрэча: на прыпынку, пляжы ці ў прывакзальнай кавярні. Čoka napstu dejo, dejo, kā piesi to, tu svejo, svejo, šovakar jums spēlēs Ugo, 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 Ugo. Sakrītulī vai nē, ja plēcināt nē. Мы объявление дали, что ли, в газете, чтобы отозвались люди, которые знакомились через объявления, вот, которые встречались так. И тогда несколько, не знаю, десяток, что ли, все-таки нашлись такие люди, не уж такие пожилые, и которые были готовы делиться вот этим своим опытом. И оказалось, что наши представления не так уж далеки от реальности. Это не только латышская любовь. Я думаю, что одиночество, желание найти друга, любовь — это во всех странах мира это одинаково. Весь спектакль состоит из первых встреч. То есть это что-то очень. Там еще не про любовь, там скорее про какого-то человека, который очень беззащитен. Человек, который дошел до какого-то края, ему очень чего-то надо. Гэтыя зімправізаваныя гісторыі атрымаліся надзіва жыццёвымі, смешнымі і крыху шчымлівымі. Простыя людзі, бібліятэкары, састарэлыя балярыны і трамвайныя кандуктары на намаляваным фоне кажуць пра вельмі няпростыя рэчы. Пра невыноснасць адзіноты, пра святую патрэбу быць каханым і горача кахаць самому. Tu esi mana kona. Kona. Tu esi mana kona. У кожным героі пазнаюцца сваякі, суседзі і знаёмыя. Гэтыя героі архетыпы, прайграныя ў найтонкіх дэталях. Іх няможна аднесці да вызначаных геаграфічных каардынат. Яны ўсе сярод нас. У кожным горадзе, абвеяным настальгіяй па СССР. Вось і выходзіць, што любоў у Херманіса не толькі латышская, яна ўсеабдымная. Гэта любоў да чалавека наогул, да яго смешнай калекцыі тэпцік і кніг на паліцы. І безумоўна, любоў яна каштуе таго, каб чакаць. Таму кожны глядач выходзіў са спектаклю крыху закаханы. Baiba, lūdzu atsaucies, Baiba, tava mana baila, klusē telefons gaida. Oh, hei, gaida vēl. На сцене будет видны эти первые встречи, когда люди видят друг друга впервые. Это же не меняется, там, газета или интернет. Для людей это всегда, наверное, будет очень важно и интересно, когда люди жаждут любви, жаждут тепла. Вот эти ситуации и смешные, и грустны одновременно. Для зрителей это, наверное, тоже будет интересно, как актеры перевоплощаются много раз в один спектакль. Каждый играем там по 5, по 6 ролей. Small.